democracy, we when you set the rules, ɛn most pipul again kin tink se di rules na nyu tin dɛn we di pati de fɔm. No, the rules basically can be drawn from the constitution of the party and maybe one or two modifications where necessary. Again, democracy nɔ only predict se di pati na in nɔmɔ fɔ set di rules. I also gi di pipul we nɔ de na di pati executive fɔ gɛt dɛn se. So therefore, bikɔs dɛn gɛt fɔ gɛt dɛn se into the party activities, dɛn gi dɛn 45 days within that period de fɔ lɛ dɛnsɛf rid di rules and also go line by line fɔ si usay dɛn gɛt issue. Thankfully, within the APC, bikɔs wi gɛt pipul dɛn we so reasonable, a wan gi dis kudos to Payamba, we na Minkailu Koroma. I de tek in tɛm fɔ go line by line in the rules and educate the people, both na social media and na di traditional media. Dis na di wok we Tuni sɛf dɔn du over the years, ɛn wi de gɛt wi pipul dɛn fɔ go tru dis process ɛn lɛ dɛn lan am. So far, wi dɔn gɛt petition dɛn dɔn kam ɔp. PPRC dɔn sɛn am to wi. Wi dɔn respond. Dɛn go announce di date anytime from now, ɛn wi go go ɛn go sidɔm wit dɛn petitioner ya. Lɛ wi also ɔndastand se because it is a democratic process, sɔm man nɔ ivin ɔndastand usay di rules dɛn bin drawn from. Dis na rules we drawn from the constitution, ɛn dis constitution na di constitution we wi as APC party bin approve, ɛn PPRC also bin de wit wi in the process, and these are guidance of the party we i go difficult. Bɔt wetin mek wi lɛk sɔm ɔf dɛn petition ya we de kam ɔp, i also de ɛp wi as a party fɔ ɔndastand usay wi nid fɔ du amendment, usay wi nid fɔ cross the T and dot the I when we go into the next convention. So wi nɔ si dɛn as being negative. Wi nɔ si dɛn pipul dɛn we petition as being destructive to the party. Rather, we see them as members of the party, and that is why we are called comrades, because at any point in time, everybody must be given a fair share of in democratic rights within the party, and fɔ ensure se where there are stumbling blocks within the party, the party laws, the party rules, the practices of the party, dɛn pipul dɛn de come out and speak up. The party and the executive and us as national officers of the party go kam ɛn se, okay, dis say, many pipul dɔn petition dis say, though it is a law, but can we look at that in the next coming convention? I think that's where we are, ɛn wi pati, dis na di sɛkɔn convention we wi de du using this constitution, the new constitution. Therefore, yu gɛt fɔ gɛt challenges. As lawmakers, wi nɔ de si dɛn challenges dɛn de as being retrogressions. Rather, wi de si dɛn as positive steps forward fɔ gɛt a smooth sail of democracy within the party. Oke, kɔntinyu fɔ ste wit wi insay di program. In nem na Honourable Abdul Karim Kamara. In na di opposition chief whip na Parliament insay di program tide. If yu jɔs de jɔyn wi, wi de luk at the role of the APC and SLPP fɔ consolidate peace and national cohesion afta plɛnti remarks dɛn we pipul dɔn regard as wan we nɔ gud fɔ national peace and democracy. Wi gɛt also Moses Mambu na di program, in na di National Publicity Secretary fɔ di Salone People's Party, SLPP. I bin dɔn earlier gɛt in yon bite, usay i tɔk bɔt di nyu executive ɛn di handing over. Wi kam to the topic of discussion, Moses Mambu. Wi de luk at the role of political parties, APC and SLPP, fɔ consolidate peace and national cohesion. Wetin na di agenda of this new executive and the SLPP party fɔ gi strength to peace and national cohesion as wi de ɛd to the 2028 election? Okay, thank you very much for this topic we una bring kam tide. So fɔ mi, bifo a gɛt to dis topic, a go gi yu practical examples. So mi statement gɛt fɔ bi practical. So we a de tɔk, a de put am in context, example, ɛn a gi yu practical example of wetin? Of wetin wi dɔn de du fɔ sho di kɔntri se wi rɛdi fɔ maintain di peace na dis kɔntri ya so, building up to the next election. Oke. Lɛ wi bigin on the 18th, we wi gɛt wi handing over. We di SLPP gɛt wi handing over on the 18th, we all come together as a party. Wi gɛt a very beautiful handing over na wi party headquarters. Wi merry wit dis. Wi chairman tɔk, wi ɔl dans, wi celebrate. Afta da handing over de, just on the 19th, the next day, wi chairman travel to Kambia with 50 SLPP members of parliament dɛn. I go de, i mit almost the entire membership of the APC, including the leadership of APC and all the flag bearers of APC. Dɛn go de fɔ go bɛr wan APC honourable we day na Kambia. Dɛn go te na di vilej. Insay di chɔch, na wi chiaman, di APC lidaship, na dɛn ɔl sidɔm na di sem bɛnch. Jɔs di ɔda de o, frɔm di 18, di 19, na dɛn ɔl sidɔm. Yu si di camaraderie to a point, di fada, di rɛvrɛn we de prich na di chɔch, i se i nɔ wan de si da kayn yuniti de bitwin politikal pati dɛn, we no mata wi difrɛnsis, wi kin kam togɛda ɛn jɔyn. Wi chiaman nɔ se, "O, wi dɔn gɛt am in ova, so on di nɛks de, lɛ a nɔ go nɔsay, lɛ a rɛst." Bɔt i jɔyn wi brɔda dɛn we na di APC, we bin de griv bikɔs we a yɔŋ man lɔs in layf, i vɛri trajik, ɛn wi de pre to Allah subhanahu wa ta'ala, lɛ dat de nɔ ɛva apin egen. So it shows the commitment of the SLPP fɔ wok wit wi kɔlig dɛn na di ɔda pati, ɛspɛshali di APC, fɔ mek shɔ se wi kɔnsɔlidet di pis ɛn wi liv togɛda as a kɔntri. Na in mek wi chiaman, i nɔ sɛn riprizɛntativ o, fɔ se, ɔ ivin sɛn in wɛf we na mɛmba ɔf palimɛnt, bɔt insɛf sɛf tek am ɔpɔn insɛf fɔ go riprizɛnt His Excellency the President, bikɔs wɛn di ɔpozishɔn de kray, na wi we de na di rulin gɔvmɛnt, na wi de kray. Bikɔs irrespective of wi kɔlas, irrespective of wi politikal pati dɛn we wi bilɔng, di SLPP, we in slogan na wan kɔntri, wan pipul, wi biliv se Salon na wi ɔl gɛt am. If APC de kray, SLPP fɔ kray equally so. So bikɔs ɔf dɛn pashɔnet bilif dɛn de we SLPP gɛt in dimɔkrasi, the rule of law and cohesion, wi chiaman bin de de, i de amɔng dɛn. In fakt, na wan ɔf di vilej dɛn, dɛn go ivin we na bɛr, dɛn ip fɛt de bitwin flag bɛra dɛn. Bɔt dat de na stori fɔ anɔda de. Wetin dat de tɛl yu? I tɛl yu wi abiliti, wi steadfastness fɔ mek shɔ se wi kɔntinyu fɔ promot ɛn protɛkt di imej, di peaceful coexistence ɔf wi ɔl na dis kɔntri. So wetin apin di nɛks de? Nɔ, lɛ a jɔs land on this point, Musa. Wetin apin di nɛks de? Jɔs afta, imajin wi dɔn an ova di 18, di 19 wi go kray wit APC. Jɔs di 20, APC pul prɛs rilis agens wi, we dɛn tɔk ɔl kayn fallacious tin dɛn abawt di SLPP. That is not comradeship. That is not brotherly. This is not the country we forefathers wanted it to be. Oke, Moses, yu mek mɛnshɔn ɔf di, lɛk, di yuniti we yu se di SLPP go ɛn atɛnd burying of an APC member of parliament, ivin di fada ɔ di pastɔ ɛksprɛs admiration. Yɛs. Bɔt dis na sɔntin we nɔ nyu. Bifo di 2018 ilɛkshɔn, wi dɔn de si Dr. Samura ɛn di prɛsidɛnt, Julius Maada Bio, dɛn an opposition leader, dɛn na palimɛnt ɛn ivin de shia joks. But at the end of the day, afta di 2023 ilɛkshɔn, stil wi si issues, ɛn ivin afta di 2028, wi si issues. Nɔ, i difrɛn. Lɛ mi tɛl yu aw. Wetin na di difrɛns? Bikɔs wetin wi sho, wetin wi kin sho sɔmtɛm kin sɛn mɛsej to wi sɔpɔta dɛn, Sierra Leoneans out there, se, "A, APC ɛn SLPP na bitter enemies. Na bitter ɛnimi dɛn. Dɛn nɔ de gɛt no say we dɛn de mit." So a bring dis ɛgzampul. A dɔn tɛl yu se ɔl mi stetmɛnt dɛn we a de mek, a de mek am praktikal fɔ sho pipul dɛn practical evidences ɔf stɛp dɛn we di SLPP de tek fɔ sho se wi rɛdi fɔ protɛkt dis pis ya so. So na in mek a tɛl yu se wi de tek doz praktikal stɛp dɛn fɔ wok wit wi brɔda dɛn. Da wan de na jɔs wan a gi yu so. The other aspect is the SLPP. The future of this country ya so rests on the shoulder of SLPP. The peace of this country, SLPP na wan politikal pati we dɔn sɔfa am, wi dɔn fɛt fɔ am, wi dɔn le wi layf dɛn dɔng fɔ am. Members of SLPP lives dɔn go. Sierra Leoneans dɔn sɔfa fɔ dis pis. Ɛn SLPP dɔn ple a very pivotal role, very important role. Istri go tɛl. A nɔ wan go into history dis mɔnin bikɔs ɔf tɛm. Bɔt istri go tɛl we wi kam 1996, di rol we SLPP ple, te wi gɛt pis, te wi tray fɔ kɔnsɔlidet di pis, te wi tray fɔ fɛt impunity, te wi tray fɔ rikɔnsayl di kɔntri tru di Truth and Reconciliation Commission. Di tin dɛn we wi put in ples fɔ mek shɔ se wi kɔnsɔlidet di pis. Bɔt a gɛt tu mɛsej dis mɔnin. So wet, bifo yu tɔk abawt di mɛsej, lɛ wi gɛt tins klia. If di SLPP executive, I mean, tek pat ɛn sympathize wit di opposition usay wan ɔf dɛn sɔpɔta day, anɔda angul go de se that is still not enough. It's far away from, I mean, lɛ pipul biliv se una de wok on peace and national unity. Nɔ, fɔ wi na di SLPP, da wan de nɔ fa inɔf. If wi, jɔs lɛk aw di sɔpɔta dɛn de se, "A, Honourable AKK ɛn di PRO of SLPP, dɛn nɔ de mit ɛn tɔk." Yu ɔndastand, ɛ? Fɔ wi na di SLPP, wi biliv se Dis kɔntri ya big pas ɛni ɔda pɔlitikal pati. So way na beg una fɔ go sho like there's unity? No, a jɔs mek wan, there are thousands. This is the new one we go refresh the memory of Sierra Leoneans dɛm. Kwik wan. Wi dɔn wi program on the 18th. On the 19th, wi no se, a, wi dɔn yagba. So na APC, lɛ dɛn go ahead. Bɔt bikɔs wi no se wɛn a brɔda de griv, na wi de griv wit am, wi tek am upon wisɛf ɛn mek shɔ se wi jɔyn wi colleagues dɛn na di APC. So fɔ wi, wi biliv se, irrespective as wi de chaj wisɛf, wi go kam wit dibet na ya, yu go yɛri Honourable AKK go criticize frɔm we dis gɔvmɛnt kam to tide, natin nɔ apin. That's good, it's okay. Bɔt fɔ wi, di mɛsej we wi de kɔntinyu fɔ sɛn ɛvri de na fɔ mek shɔ se ɛvri Sierra Leonean ɔndastand, including the APC, se Salone gɛt laws. Salone is governed by rules and regulation like any other state and any other society. Okay. So fɔ wi as a party, wi de uphold dɛn lɔ dɛn de. Wi de liv cohesively. Ivin di ilɛkshɔn, lɛk ɛni ɔda ilɛkshɔn we wi de bil ɔp to so naw, wi de kɔmit wisɛf ɛvri de to di pɔblik se di SLPP will continue fɔ uphold the peace, okay, the democracy, the rule of law. Ɛn wi de tɔk to wi colleagues dɛm, mek dɛn jɔyn wi frɔm di APC fɔ kɔntinyu fɔ uphold the principles of democracy and rule of law. For example, we Honourable AKK sidɔm ya naw, bifo dis program ɛnd, i kin yuz in affiliation with the APC, in membership na di APC, as a honourable member of APC, fɔ congratulate His Excellency for winning the 2023 election. Bikɔs na wan tin dɛn nɔ du dat, dɛn nɔ du. Wi nid fɔ kam to di ɔda gɛst. So fɔ wi, in order fɔ, as a country, fɔ lɛ wi consolidate peace, i de stat wit acceptance. Na in mek afta di 2023 ilɛkshɔn, a no se wi go kam de, di stɛp dɛn we His Excellency tek fɔ quickly bring the country together so that we continue fɔ liv togɛda. Bikɔs nɔbɔdi nɔ de na dis kɔntri tide we no the bitterness of war and the sweetness of peace. Okay. Rich President Bio. Oke, Moses Mambu na in nem, Public Relations Officer, Sierra Leone People's Party. Wi de kam ova to wi ɔda studio gɛst, Honourable Abdul Karim Kamara, Opposition Whip na Palimɛnt. Sem kɔyn tron at yu. Wetin na di APC structure ɛn sistɛm we dɛn dɔn put in place towards national unity and peace na Salone? Duya, lɛ a tek dis opportunity fɔ kɔrɛkt sɔm wan ɔ tu tin dɛn we mi brɔda dɔn mek dis mɔnin. Yu no, i nyu into the political space. He has always been in the civil society space. Ɛn fɔ am fɔ atɛnd bɛrin, na big tin. We Honourable Albert day, all the way, if I start with Honourable A.O. Kamara, all the way na Bo in the last parliament. If a nɔ only atɛnd, we were there, almost all the APC MPs, even when SLPP almost abandoned that burying, they were there. And it was in the deep of the rain. Yu tray fɔ tɔk bɔt the chairman attending an APC burying. No, lɛ a mek correction, nɔto APC bɛrin i atɛnd. I will tell you, di pɔsin we day na APC, bɔt di pɔsin we day, in brɔda, we dɛn tu, dɛn bɔn dɛn na di sem os ɛn go na di sem os ɛn gro ɔp, they were best of friends and brothers, na di deputy chairman of the SLPP, we na Connie Mark Cargo. Na dɛn ɔl dɛn bɔn, in fact, na tu sista dɛn bɔn dɛm, na di sem vilej dɛn bɔn dɛm. Maybe he went there because in deputy chairman, in brɔda day. Secondly, di honourable mɛmba we day, in ɛn di Honourable Wiata Songha, we na di chairman of SLPP, in wɛf, we dɛn de na palimɛnt, i de ɔlwez kɔl am se mi mama bikɔs na a member of the health committee. In fact, in parliament, nɔbɔdi nɔ de we kray Ernest Duah in bɛrin rich Honourable Wiata Songha on personal grounds of being a member of in committee and also a close friend. We i ivin bin de go na in os, they had very good relationship. So if Batilo atɛnd da funeral de, it is too quick to say it's a sign of peace. But let me say something this morning. Pis we na in mi stɔdi ɔl mi layf. I have a diploma and a degree in it, and possibly go du even a master's in peace related areas. Wɛn di PR of di SLPP kam na ya, yu no, pis gɛt a langwej. Di langwej we i dɔn yuz are never peace related. Yu no, i se yu dɔn fire up the base. That's a war rhetoric. Wi dɔn energize the base. Wi dɔn fire up the grassroots. Nɔ. We yu tɔk lɛk da wan de, fɔ wi we na pis ɛkspat dɛm, wi go bigin ala early warning signs, se, e, yu gɛt fɔ bi careful. We have to pay key attention to the way they speak. We have to pay key attention to we dɛn adrɛs national issues. We have to pay key attention to the very little things we dɛn fil se lɛk na slangs. Yu no, party slogans go a long way fɔ sho yu dɛn determinants to peace. Dɛn yuz pa o pa. It means at all costs it should be force. Definitely, wi de character wetin dɛn min. Bɔt di kwɛstyɔn was, wetin na una yon structure ɛn system? Wi dɔn tek note of in wɔd dɛn we dɔn yuz. As members of the opposition party, our current position is twofold. One, we march the SLPP foot by foot. If you are in governance and you continue to talk reckless, nothing will stop us in the opposition fɔ kɔntinyu fɔ fire up wi yon base, jɔs lɛk una de du. So secondly, let me land. Secondly, wi go also kɔntinyu fɔ raise red flag ɛn wetin wi kɔl as peace experts, early warning signs. Se di we wi de muv so to 2028 elections, if nothing is done fɔ ensure se wi gɛt allegation against somebody. No, the matter was in court. The matter was in court. So lɛ wi lɛf am to kɔt. Lɛ kɔt diskɔs am ɔ pas jɔjmɛnt ɔn am. Mek wi nɔ mek a stetmɛnt we wi nɔ gɛt ɛvidɛns to. If I am a citizen of Sierra Leone, and whatever I say, ɛnibɔdi gɛt rayt fɔ tek mi go to kɔt ɔ yuz di lɔ we sev dɛn. Bɔt dis na wi yon platfɔm we wi de protɛkt. Okay. I yield because that's what you want. Okay. Ɛn i go also gud lɛ una de rayt manuscript ɛn gi wi wetin una ala wi de tɔk. Nɔ, wi gi di notis to una fɔ lɛ una lisin ɛn no se sɔtin tin dɛn de, yeah. In Pujehun, a yɔŋ man we wɛr APC polo de sɛl mɛdisin was found dead. Ɛn wi dɔn gɛt di situation of Sata Lamin, we afta ilɛkshɔn, dɛn rep am, dɛn put stik pan am na Kailahun. Wi dɔn gɛt di situation na Lumley, we di chialedi we de de, dɛn bit am wit ayɛn rɔd. Wi gɛt a situation na Kambia we mi kɔmɔt, we dɛn faya yɔŋ bɔy during elections, we nɔ ivin gɛt ɛnitin fɔ du wit ilɛkshɔn. In ɔl ɔf dɛn situation de, we continue writing press release. Wi dɔn gɛt di 2018 elections where they stopped our people from being party agents in the south and the east. I apin in 2023. You know the good news? It will not happen in 2028. Oke, wi nid fɔ go fɔ a brek. Wi de ol yu. Di nem na Honourable Abdul Karim Kamara, Opposition Whip na Palimɛnt. Yu, wi we de briŋ dis edishɔn kam to yu dis Wednesday mɔnin, mi na Sapti Kalon. Ɛn Musa Kamara na mi nem. Insay di program, wi kɔntinyu fɔ luk at ishu ɛn wi wan lɛ pipul dɛn no se insay dis edishɔn ɔf di program, Good Morning Salone, tide, Radio Democracy de luk at di ruling party ɛn main opposition, APC, ɔn tin dɛn we dɛn de du towards peace and national cohesion. Ɛn dis biɛn tɛm, in layn wit di sem ishu, wi dɔn si usay stetmɛnt ɛn utterances dɛn kɔmɔt frɔm di pati we di pati dɛn gɛt kɔnsan bɔt. Bɔt fɔs, wi de kam lisin to a stetmɛnt we kɔmɔt frɔm di Sierra Leone People's Party chiaman, we dis bin bi kɔnsan to di main opposition, APC. Ɛn leta wi go ɔlso gɛt di wan we kɔmɔt ɔlso frɔm di main opposition, APC, we SLPP dɛn bak gɛt kɔnsan bɔt. Dis biɛn tɛm, di Sierra Leone People Party bin ɔganayz wan handing over ceremony na dɛn pati ɔfis na Freetown, usay di past ɛgzɛkyutiv na di pati bin an ova di pati lidaship to di nyu ɛgzɛkyutiv. Ɛn insay dis handing over ceremony, di nyu SLPP pati chiaman, Jimmy Bartolo Sogah, bin mek satin stetmɛnt dɛn bɔt APC ɛn di 2028 ilɛkshɔn. Ɛn insay dis stetmɛnt, plɛnti pipul dɛn bin gɛt kɔnsan. Lɛ wi lisin to sɔm ɔf di stetmɛnt dɛn we kɔmɔt frɔm di SLPP nyu chiaman. Wi bin dɔn sakrifays 2018. Wi nɔ bin gɛt gɔn, wi nɔ bin gɛt soja, wi nɔ bin gɛt polis. Na wetin wi bin gɛt? Wi bin jɔs gɛt, una no so? Wi bin ebul pul di APC. Wi bin ebul pul dɛn. Ɛn da tɛm, mi na ɔganayzin sɛkritri. A bin gɛt fɔ tek instrɔkshɔn. Nɔto we mi naw, di masta sabi man dɔn an ova to mi. Ɛn i de na di bakgrɔn. A dɔn gɛt yɔŋ, vibrant, progressive, radical Secretary General ɛn tim. Wi want fɔ reassure una se wi, APC nɔ gɛt fɔ kam ya. Wan tin we a want mek APC no, to the opposition APC, there is a new sheriff in town. And that new sheriff Na in na di national chairman of the Sierra Leone People's Party. Na in na bin di kuk we i bin de na di kichin, we i de kuk, i pas am gi Dr. Harding, Dr. Harding sheb am, se wi pul una. Naw dat kichin kuk dɔn kam fɔwɔd fɔ mek shɔ se wi kip APC permanently in opposition. One country, one people. Una tɛl mi usay APC de kam pas. Dɛn gɛt ɛni say fɔ pas? We a gɛt Parom nia mi, we a gɛt PRO Mambo nia mi, we a gɛt mi YG nia mi, ɛn we a gɛt KKY we de pan push energy, ɛn we a gɛt Tunis we de ɔl ova fɔ bring mɔni fɔ di pati, ɛn we a gɛt di masta sabi man we sabi rayt pɔlisi, Chief David Moinina Sengeh. Aw dɛn go pas? Aw? And above all, and above all, wi gɛt di prɛsidɛnt, di masta sabi man, di man we i dɔn go mek shɔ se i de fɛt fɔ di ol ɔf Africa fɔ gɛt permanent Security Council seat. Di man we dɛn dɔn si am na di sub-region, dɛn se na one of the best president. So di prɛsidɛnt dɛn ɔl, dɛn dɔn mek am chiaman. Dɛn wi gɛt in dɛpyuti bak, we insɛf de fɔ formulate policies fɔ lɛ una nɔ sɔfa. Bɔt if una gɛt dis ɛgzɛkyutiv we sidɔm, dɛn wi gɛt dɛn man dɛn, dɛn rɛdi fɔ lisin to wi, fɔ lɛ wi wok togɛda. APC go kam ya? APC go kam ya? So if APC nɔ de kam ya, una se ɛnjɔymɛnt dɔn kam. Ɛnjɔymɛnt. One country. Ɛnjɔymɛnt de kam. Ɛnjɔymɛnt de kam bikɔs una de kam gɛt a residential chairman and a residential secretary general. Wi dɔn fɔ go wi future, ɛn ivin mi dɛpyuti sɛf dɔn disayd se i nɔ de pan civil society egen. Nɔ so? So, yɛs. So wi dɔn gɛt di ami, di militri, di political military ami fɔ mek shɔ se APC nɔ gɛt no rod. Dɛn gɛt rod fɔ pas? We dɛn pas, bay di tɛm dɛn wan rich, wi dɔn gɛt mada bebs. Mada bebs dɛn go dɔn atak dɛn, nɔ so? As dɛn de go, yu dɔn gɛt di soja tim dɔn blɔk dɛn, nɔ so? Di Kundara base go dɔn blɔk dɛn, nɔ so? Di mashal dɛn go dɔn blɔk dɛn, nɔ so? Ɛn ivin di soshal midia blɔga dɛnsɛf go dɔn blɔk dɛn, nɔ so? Wɛl, dat na di vɔys ɔf di chiaman fɔ di Salone People's Party, SLPP, we na Jimmy Bathilu Songha, durin di tɛm we dɛn bin de an ova to am. Ɛn dis dɔn bi kɔnsan fɔ di men ɔpozishɔn APC pati. Bifo wi kam to di rimaks ɔf di APC, a kam to yu, Moses Mambu. Wi stat ɔf wit a stetmɛnt frɔm yu we se una committed to peace. Bɔt dɛn stetmɛnt ya, wit wetin yu se, aw yu kin kɔmpia ɛn kɔntrast dɛn as the PRO of the party? Oke, so bifo a ansa da kwɛstyɔn de, di Honourable mek mɛnshɔn ɔf tu tin dɛn we a wan klarifay so i go ɔndastand clearly. So no, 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 a want fɔ rispɔnd to am. As yu go rispɔnd to am, bɔt lɛ wi luk at dis wan in patikyula. Lɛ wi ansa dis, Moses. Yu go kam to am. Yɛ, a nɔ want fɔ mek dis go unnoticed bikɔs i tɔk bɔt am. Go ahead. So na in mek misɛf wan tɔk bɔt am. We una aks am with regards of pis, we i bin de tɔk, i de nem names of incident dɛn we dɔn apin. Na ya wi de na dis kɔntri, na Buea Rummende. A ol APC mɛmba tinap ɛn se ɛni SLPP we de na Buea Rummende, dɛn fɔ fɛch am ɛn pul am na do. Wi dɔn si am wit wi yay. Wi dɔn si na dis kɔntri we frɔm we wi tek pawa to tide, siks attempted coup, and the most popular one were organized by members, party card carriers of the APC. Na dis kɔntri, pipul lɛk Koita, Leather Boot, these are senior party stakeholders. Yu gɛt pruf se dɛn gɛt pati kad? De na social media. Koita bin dɔn pɔblish in APC pati kad. So wetin de na social media, na yu go biliv huk, layn ɛn sinka? Nɔ, i bin dɔn pɔblish am bay insɛf sɛf ɛn i tɔk bɔt am. So there are audios we de tɔk. So we wi tɔk bɔt pis na dis kɔntri, di APC nɔ gɛt lɛg fɔ tinap ɔn fɔ tɔk bɔt pis bikɔs dɛn dɔn du kɔz di most egregious atrocities on the lives of the people of this country. Go back to 2007, we APC tek pawa. Dɛn go ɛn vandalize, rep 17 women na SLPP party headquarters, kil 17 yɔŋ man dɛn na APC party headquarters. Who did that? So, the APC. You get evidence to that? The evidence is clear. The video is out there. So fɔ wi, we wi tɔk bɔt pis, wi nɔ want lɛ APC go de kam na dis studio fɔ tɔk bɔt pis of dis kɔntri, bikɔs wi no se the responsibility of peace na dis kɔntri rests on the shoulder of SLPP. So, Mamu, so it is very, very outrageous fɔ lɛ di APC gɛt di locus and the moral standing fɔ kam na studio ɛn tɔk bɔt peace of this country. So in other words, di tu pati dɛn nɔ luk rɛdi fɔ ɛnitin towards peace and national cohesion, bikɔs una gɛt grudge, grievances of things dɛn we dɔn pas. So President Bio, we sɔm ɔf dɛn man ya bin de ɔnda bel, bikɔs yu kam mek di sem instances we Honourable AKK mek. We sɔm ɔf AKK dɛn big wan dɛn bin de ɔnda bel. No, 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 please, Moses Mambo, Moses Mambo. Let we stick to the topic, please. I wish you withdraw that statement. Let we stick to the topic, please. No, but it's the fact. No, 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 withdraw that statement because we, no. Please, this is the fact. It's not personal attack. No, a nɔ de atak am personally. No. A se we sɔm ɔf dɛn during the war, we President Bio de sakrifays fɔ pul Foday Sankoh na bush, sɔm ɔf dɛn bin de ɔnda bel. So naw wi luk at. So let's stick to the topic, please. So fɔ wi na di SLPP, a de tray fɔ kriet a context, mek una listeners dɛn ɔndastand the seriousness of how SLPP tek the peace of this country and how personal wi tek the peace of this country. Luk at Batilo in statement ɛn aw peaceful dat de. Batilo in statement, i tɔk am within context. Ɛn yu si usay i bil am. A gladi we una ple di whole background of the statement we i bigin am. I bigin fɔ bil da statement de. I put togɛda a coalition. I tɛl di sɔpɔta dɛn se, wi gɛt ɔl ɔf dɛn men and women de ya. Wi gɛt the leader of the party, who happens to be the president of the party. Wi no se APC de fɛn am very difficult fɔ distinguish between the president and the party, the presidency and the party, bikɔs wi ebul distinctly fɔ drɔ a thin line between the presidency and the party. Dɛn nɔ bin ebul du am bikɔs Ernest Koroma, ɛvri Tɔsde na pati ɔfis i de wok frɔm. President Bio, fɔ we i kam na State House i de wok. So i nɔ gɛt da kayn stayl de pan am. So di statement we Jimmy Batilo Songha, wi chiaman, bin de tray fɔ mek, na di context a tray fɔ drɔ we una aks mi di fɔs kwɛstyɔn we a ɛnta insay dis studio. Tri tins. Nɔmba wan, Sir Jimmy Batilo Songha mek wi sɔpɔta dɛn ɔndastand se na nyu ɛgzɛkyutiv dɔn kam. We una de so insay 98.1, if management chenj jisnɔ, the presenters and staff of 98.1, dɛn de gɛt renewed hope, dɛn de gɛt renewed strength, dɛn de biliv egen se, oke, nyu management dɔn kam. Mebi wi kɔndishɔn de kam chenj. So that is the hope we wi chiaman tray fɔ gi to wi sɔpɔta dɛn fɔ se, hey, listen, this is a new sheriff in town. And also sɛn dɛn mɛsej dɛn de to the APC. Because if you look the pattern of the APC, this is the same playbook we dɛn yuz in 2007 fɔ create fears in the minds of Sierra Leoneans, fɔ preach, fɔ spit violence and venom. We da wan de de mek shɔ se Sierra Leoneans dɛn gɛt fia. Bɔt da playbook de, wi dɔn fint pan am. But di military fɔ de fɔ sav. Di military, no, i nɔ mɛnshɔn di ami, di military of Sierra Leone. Di Gundama, na udat dɛn de de? No, di Gundama nɔto military dɛn de. Na udat dɛn de? Na sɔpɔt grup. Sɔpɔt grup, of course. Gundama barracks. A se nɔto, a se na sɔpɔt grup Kundara, i nɔ mɛnshɔn Gundama. I se di Kundara bɔys. Di Kundara bɔys. Na kuk dɛn. Bɔt i se dɛn gɛt di military. Wi gɛt di political military. We have the political army. So why do you need a political military when we get a national military? Because a military is a group of people we de kam togɛda, we biliv in wan. A de kam. A wan difɛn di wɔd military fɔ yu in the context of political, in the context of politicking. The word military, the word army in the context of politics are determined people with one vision, one focus, under one command, who is President Julius Maada Bio, fɔ mek shɔ se wi du ɛvritin pɔsibul within the political landscape of the country, democratically, fɔ menten pawa na di kɔntri. So di chiaman in statement nɔ bin de out of context. Di chiaman jɔs energize the base. I wek ɔp di men and women we dɔn sɔfa fɔ dis pati. I tɛl dɛn se there is a new sheriff in town. You guys need to have. So, una de refer to as soja? Of course. Bikɔs una na individual, way una fɔgɛt di description of a soldier? Soldier is a description of a group of people we de kam togɛda, we determined fɔ fɛt a cause. Bikɔs we yu se, for example, di Salone military, dɛn gɛt structure. So ɛnitɛm we. So una di civilian dɛn, na una go du a soja wok, yu min? No. We already wi gɛt a pipul we responsible. Structure like a military. As a political party, we have a structure. So wi de wek ɔp di militancy. We ɛnitɛm yu yɛri di wɔd military, these are pipul dɛn we gɛt political strength, we gɛt di sem vision, we gɛt di sem objective ɛn gɛt di sem goal, which is it, fɔ mek shɔ se wi kip APC na opposition in 2028. So i wek ɔp di base, call on the army of the SLPP. Yu yɛri we i bigin tɔk am frɔm di stakeholders. Dis na di ami put togɛda, di battalion of the SLPP. First brigade of the battalion of SLPP de na 15 Wallace Johnson Street. So i kɔl ɔn ɔl di ɔda brigade. So dat min di SLPP ɔlrɛdi gɛt a well-structured Wi gɛt a well-structured system as against the security system we wi dɔn ɔlrɛdi gɛt. Security. But why can't you depend on the national military or the police? Una ɔndastand di kɔntɛks, Musa. We yu ɔndastand di kɔntɛks, yu de no se APC, they were just being dramatic we dɛn kɔmɛnt first of all on that statement. A dɔn tɛl yu se di chiaman bin de tray fɔ wek ɔp di base. Di SLPP dɔn put togɛda an army of determined supporters, stakeholders, grassroots members. That is the context. Wi nɔ nid fɔ tek am out of context. Bɔt wi ɔndastand bikɔs di APC as at this moment na a sinking boat. Dɛn nɔ gɛt mɛsej fɔ di pipul. So bikɔs a bot de sink, ɛnitin we dɛn si fɔ ang on to, na in dɛn de ang on to ɛn tɔk bɔt am. So fɔ wi, wi want fɔ tɔk to APC dɛn tu tin dɛn, Saptio. The peace of this country, the peace of this country, di SLPP tek am pasɔnal. Na in mek even with all the attempted coups, we investigation pɔynt to the former president himself, we de ɔnda investigation, di mata de na kɔt, di SLPP stil rimen pisful. Di prɛsidɛnt stil de bring ɛvribɔdi togɛda. Di prɛsidɛnt dɔn gi jɔb to pipul. Mamu, wit wetin una dɔn disple ɛn di utterances frɔm una also, it's like di pati dɛn in any way nɔ rɛdi fɔ muv towards peace and unity. Bikɔs una stil gɛt tin dɛn we dɔn apin way back, we una de yuz as ɛgzampul stil, grudges. Lɛ a gi yu ɛgzampul. Tin dɛn we una de se dɔn apin na di pati we rɔng. So if una rɛdi fɔ muv to pis, una nɔ tink se una fɔ bigin praktis di bygone be bygone pattern ɛn fɔgɛt se, oke, dat de dɔn apin? Bikɔs yu dɔn mek instances of wetin apin to una, di sem tin wit Honourable Abdul Karim. So the SLPP is a social, radical, progressive political party we de sik di intrɛst ɔf in mɛmba dɛn. So fɔ wi na di SLPP, di pis ɔf dis kɔntri, wi de tek am pasɔnal bikɔs na wi dɔn le ɔl di fɔndeshɔn ɛn di pillars fɔ uphold dis peace and democracy. Oke. So fɔ wi, wi tek am pasɔnal. Oke. Wi dɔn de na dis kɔntri we Honourable AKK we sidɔm ya, sidɔm na Liberty. I spich vɛri lɔng. Wi nid fɔ kam to wi ɔda gɛst. Dis na wi yon platfɔm. Lɛ wi stik to wi yon platfɔm, plis. Minkailu de na Liberty. I spik venom, incite the public with violence rhetoric. What did we do? Nothing. Nothing. Oke, because we value the peace of this country. So fɔ wi na di SLPP, wi biliv se because the destiny of this country rests on the shoulders of SLPP, wi de go all out. All out. Na in mek ivin we tins kin go rɔng, we wi brɔda dɛn na di APC kin want go ɔp, wi de stil kam dɛn dɔŋ. Oke, kɔntinyu. Wi yuz ɔl mechanisms to bring them together so that we chart the way forward for this country wey go protect. Kɔntinyu fɔ ste wit wi insay di program. Na Moses Mambu, di National Publicity Secretary fɔ di Salone People's Party. Wi kam to Honourable Abdul Karim Kamara, we na di opposition chief whip na Parliament. Honourable, wi de tɔk bɔt pis, ɛn earlier a aks yu bɔt di pati pozishɔn in the area of peace and national cohesion. Yu se di APC nɔ averse to peace. Bɔt lɛ wi go bak dɔŋ ɛn lisin ɔ recall the statement of you in particular, we yu se one of the options of the APC go bi wa if di ilɛkshɔn nɔ go as it pleases the APC. Ɛn anɔda APC mɛmba egen, we de na di publicity wing, we na Honourable Minkailu sɛf se the APC will go to war if the election results nɔ go as expected. Way di APC disayd se wa go bi pat ɔf wi options if wi nɔ gɛt wetin wi nid in di 2028 ilɛkshɔn? A sɔri fɔ se yu dɔn bi vɛri biased dis mɔnin. Aw? I made a statement in a public media, jɔs lɛk aw Batila du. If you want to quote me and make me a topic of discussion, yu fɔ dɔn ple am. Nɔ, wi de kam ple am. Thank you. Wi de kam ple am. Wi nɔ mek yu public of discussion. Wi mek rɛfrɛns to yu statement. No, you cannot do that. Play it so you understand the context we a tɔk ɛn wetin a se. I am a peace expert. Di watchword na di wa. If yu want bi di moderator ɛn di pɔsin we de ansa di kwɛstyɔn, I can. No, no, it's not being the moderator. Alaw mi fɔ rɛst. Oke. Alaw mi fɔ rɛst. If you want to play what I say, you are free to do so. If you want me to analyze what I say, I am in the studio. So you get two options. Okay. You would have first asked me, "What do you say?" That's one option. Or secondly, na dis yu tɔk, yu ple am. Bɔt if yu de tray fɔ quote am ɛn prizɛnt am as if this is what you say. But let me come to di wan we yu dɔn ple. At least dat fɔ bi di we se, because that is what the SLPP say, and that is what I thought we would have communicated first before yu kam out wetin mi se. Sɔri, sa. Nɔ, yu nɔ de tɛl mi lɛk aw fɔ moderate di program. But that is how it Wi de tɔk bɔt di commitment to peace. Honourable, hold on, lɛ wi lisin to wetin Minkailu frɔm una pati se. Nɔ, lɛ a kɔmɛnt on wetin yu dɔn fɔs ple, we na in na di national discussion naw. If yu dɔn aks Mambu fɔ kɔmɛnt on da wan de, dɛn yu kam to mi, a nɔ ivin kɔmɛnt it, a nɔ gi mi bayt on dat de. Yu wan muv naw to wetin Mambu se. Okay, go ahead and give your bite, please. It is unjust. Go ahead and give your bite, please. Simple. Firstly, a tink Mambu nid fɔ lisin carefully to wetin Batilo se. Batilo nɔ tɔk bɔt jɔs moving the base. I se in 2018, we dɛn nɔ gɛt gɔn as a party. So the first question is, do a political party needs to have a gun? Secondly, i ɔlso tɔk se we dɛn nɔ bin de in control of the military and the police, dɛn pul APC na pawa. Firstly, let us come back to our senses as Sierra Leoneans and ask critical questions. Where did he say it? I tɔk am na dɛn pati ɔfis. Who were the audience? Yu gɛt di chief minister, heads of government, ministry, agencies and departments. And he was addressing this to the president fɔ tek akshɔn. Most times we pipul kin tɔk bɔt President Bio being ECOWAS chairman, i de sidɔm na C10, they don't know the implications. Let me say this to them. Lɛ mi ɛp Mambu ɛn di SLPP fɔ ɔndastand di rol we President Bio de ple na di global space. One, being the chairman of the ECOWAS, i min se the responsibility of peace, stability, and the development of cohesion within the West African sub-region is solely in his shoulders. So fɔ lɛ i de to in a political party we in yon political party de tɔk se naw dɛn gɛt gɔn, dɛn gɛt di polis under control, dɛn gɛt di military, is a recipe for chaos. Secondly, if you're talking about two distinct institutions, the SLPP as a political party and the SLPP administration, I was expecting the chief minister at the time, afta i lɛf yanda, as head of the administration we de supervise di ministers dɛn, the government itself of the SLPP, the Peace Commission, the Early Warning Sign Commission, ɔl fɔ dɔn pul a press release fɔ disassociate dɛnsɛf as a government frɔm wetin Batilo se. We i kam to wetin Mambu de analyze ɔl dɛn dez na redio, oh, he was moving the base, i de tɔk bɔt Kundara, i de tɔk bɔt dis. It is distinct frɔm we i tɔk se naw dɛn gɛt gɔn, dɛn gɛt polis ɛn dɛn gɛt military. Bɔt wan shocking news we a wan lɛ SLPP ɛn dɛn PRO no. When the people dey resist, they don't need guns. Okay. When the people resist, they don't need guns. Secondly, dis tɔk much, yu no, we Batilo de tɔk, we yu lisin di statement ɔl, a ivin pity am. He is talk jɔs lɛk wetin Mambu se. He is giving hope to a hopeless SLPP party. He is giving hope to pipul we dɛn dɔn damej dɛn future already with Kush. He is giving hope to a party. Na so Batilo se, in his words. Na so Mambu se, i se he is giving hope. Yɛs. In his words. Yes, yes, in the right words. I se i de gi op to di SLPP supporters dɛn. That's what you said. Of course. So i min se di SLPP by itself was hopeless. So they needed hope. But the language of the hope itself is of national security. Okay. What we do sometimes. This is where when APC rayt press release, nɔ min se wi de du am fɔ create chaos. We write the press release in serious democracy and the role wey President Bio dey play in the sub-region. What was expected of him was not to be SLPP, but rather fɔ kɔl di both political parties and knowing se di tension dɔn de rise bifo 2028 elections, fɔ se, hey, let's come to the table and try fɔ simmer down wi political tensions na di kɔntri. But rather, wetin wi dɔn de si de apin, yu no, fɔ sho se SLPP dɔn rili hopeless bifo 2028 elections. You can't be in power and yu de tɔk So, lɛ wi, yes. Nɔ, nɔto mi tɔk am, na Mambu tɔk am dis mɔnin. Nɔ, nɔ, please. Bɔt Mambu dɔn se de, a se nɔ se so. Nɔ, nɔ, bɔt i nɔ dinay. Una nɔ dinay. I tɔk bɔt hopeless. I tɔk bɔt hope. I se dɛn nɔ, i tɔk bɔt hope. How do I give hope to pɔsin we gɛt op ɔlrɛdi? I only give Khadija hope of giving a better job. Wɛl, lɛ mi ansa dat de. Yu de gi pɔsin op? Yu de gi op to sɔmbɔdi. So please, nɔ, yu de gi pɔsin op fɔ wek am, fɔ ɛnajays am. What we did on that day na fɔ ɛnajays di base of Mamu, please, lɛ wi gɛt decorum. Because yu nid mi fɔ clarify. Mamu, please. Mamu, please. We yu de tɔk, a de tek mi tɛm. Please, Mamu. But a de ya. Mamu, please. If yu de quote mi directly, Mamu, please. I own the responsibility to respond. Mamu, lɛ wi gɛt decorum. Yes, go ahead. I am a peace expert, a practicing and preacher man. I don't go to the pulpit giving people hope we gɛt op ɔlrɛdi. I give hope to hopeless situations. So, if yu gɛt a situation we yu se ɛnjɔymɛnt de kam afta 7 years, di onli langwej yu kin tɛl di sɔpɔta dɛn se na naw ɛnjɔymɛnt de kam, i sho se the base is hopeless. But let me say this. A de kɔl ɔn Prɛsidɛnt Bio egen. I have done this many, many times. At a time like this, we yu de muv to 8th year in governance, wit yu intanashɔnal rɛpyuteshɔn we mɛni pipul dɔn sɛlibret yu fɔ, wit yu rispɔnsibiliti we dɛn dɔn gi yu na di sub-region, wit yu rispɔnsibiliti we yu gɛt na di global spes, mi being a peace expert we de ɔlwez kam in fɔ gi early warning signs, I think it is high time the president becomes the president and not a member of the SLPP. Oke, wi nid fɔ go fɔ a brek ɛn luk at ɔnɔda ishu. Dat na Honourable. Oh, okay. Dat na Honourable. Wɛl, wi shud have bin tɛl am. Mamu, please. Dat na Honourable Abdul Karim Kamara, opposition whip na Parliament. Insay di program, Good Morning Salone, stil in layn wit di ishu wi de luk at. Wi ɔlso dɔn lisin to wetin di current chairman of SLPP se. Egen, wi de kam lisin to ɔdio we gɛt fɔ du wit sɔpɔta na di opposition APC, as di Salone People's Party ɔlso gɛt di sem kɔnsan, likewise of the APC. Lɛ wi lisin to di insight, pliz. Wan tin we wi nɔ go tek anymore. Di ilɛkshɔn we dɛn rig in 2023 ɛn gɛt awe wit am, dɛn dɔn kam, dɛn se dɛn gɛt an ami, dɛn gɛt di militri, dɛn gɛt di prɛsidɛnt na di say. If dɛn atɛmpt to rig anɔda ilɛkshɔn, di APC nɔ go aksɛpt di rizɔlt as lɔng as i nɔ credible. Wi go mek dis kɔntri ungovernable. A de ripit am. Dɛn naw di press release, wetin na wi key concerns we wi state clearly. We yu tek a luk at di press release, yu go si se key concerns. It undermines the neutrality and constitutional mandate of the security services. Dat de na wan ɔf di major concerns. Battee-Lowe in stetmɛnt we i mek, i de undermine the neutrality and constitutional mandate of the security services. Wi fɔ no dat de. It erodes public confidence in the integrity of elections and democratic governance. Ɔl dɛn tin dɛn de APC dɔn state am, na dat a wan lɛ di listening public tek note of. Wi se it signals a worrying mindset that could invite the misuse of state power against legitimate political competition. Dɛn tin dɛn de na dɛn state na press statement. APC nɔ de jɔs rayt. We wi rayt na sɔntin we mek sɛns, ɛn we wi rayt na sɔntin we di neshɔn fɔ tek vɛri siriɔsli. Wi nɔ jɔs de rayt. Wi kam bak, wi se wi kɔl. The APC therefore call for, one, an immediate and unambiguous public reassurance from His Excellency the President as the constitutional guardian of the nation that all state institutions, especially the security services, will remain neutral and will never be used as instruments of political suppression. Wi se bak, a formal repudiation of these remarks by the SLPP leadership to demonstrate their commitment to democracy, peace, and the rule of law. SLPP, dis sɛkɔn wan, na in dɛn adrɛs in di press release. Dɛn nɔ go tɛl yu se na in dɛn adrɛs, bɔt wi kɔl se lɛ dɛn kam ɛksplen wetin dɛn min. Ɛn dɛn dɔn adrɛs am in di press release. So una fil satisfied? Naw, bɔt ɔldo dɛn tray fɔ kɔnt sɔm kayn gimmicks insay, bɔt dɛn dɔn adrɛs am. Una fil satisfied as a party? It is not a matter of being satisfied. The fact is, dɛn dɔn adrɛs am. Dis sɛkɔn dimand, dɛn dɔn adrɛs am in di press release. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Na Minkailu Koroma, member of the National Publicity Wing of the APC. Dat na in yon stetmɛnt in response to Jimmy Batilo Sunga in stetmɛnt. Wi stil gɛt Honourable AKK na di studio ɛn ɔlso Moses Mambu, we de wit wi, we de tɔk bɔt di commitment ɔf dɛn pati dɛn towards peace and national cohesion. Ɛn Moses Mambu, wi dɔn lisin to di APC response ɛn dɛn press release towards the statement of Jimmy Batilo Sunga. As a party executive, una go withdraw dɛn stetmɛnt ya we Batilo mek, ɔ una go apologize to the public and withdraw di stetmɛnt fɔ seka dɛn tin ya we di APC dɔn tink se una go yuz di national institutions lɛk di polis ɔ di ami fɔ deprive dɛn ɔf wetin dɛn tink se dɛn deserve in di ilɛkshɔn? Yu si, dɛn kin se tifman na in sabi in kɔmpin. Pɔsin we de tif, na in sabi in kɔmpin we de tif. Wi no wetin di APC de jittery bikɔs dis crop of APC, na dɛn jɔs kɔmɔt na pawa bɔt 7 years ago. Yu ɔndastand, ɛn? We yuz ɔl kayn gem, including the army. Dɛn bin de barge na studio, de arɛst wi pati sɔpɔta dɛn, pati stakeholders dɛn frɔm studio. Dɛn de bit jɔnalist dɛn lɛk jɔnalist sori. Dɛn de bit dɛn ɔp. Dɛn de mek shɔ se dɛn barge into radio stations lɛk Monologue, we dɛn leta transfɔm fɔ bi APC. This is what the APC is known for. So now they are jittery fɔ se di SLPP de du dɛn kayn tin dɛn de. Di SLPP de operate within the rules we de gɔvan dis kɔntri ya. Wi de protɛkt di kɔnstityushɔn. Wi dɔn si we di APC bastardize the constitution of Salone in 2015, broad daylight, dɛn sak a democratically elected vice president. So fɔ wi na di SLPP, a de kam. Na di stetmɛnt. A de kam. Fɔ wi na di SLPP, a de tɛl yu wetin mek APC pul da press release de, bikɔs dɛn de fred dɛn shado. Tin dɛn we dɛn yus fɔ du, dɛn fil se na dɛn tin dɛn de SLPP de du. Di SLPP gɛt ɛni rigrɛt fɔ da stetmɛnt? Di SLPP nɔ gɛt no regrets because the statement was made within context. Lisin to Minkailu, wetin Minkailu se. If polis kɔl am naw for questioning, fɔ se if the 2028 election is rigged, there will be war in this country. The word, the use of the word, "There will be war" itself, na incitement. Honourable AKK we sidɔm ya wit in rɛd beret dɔn yuz da sem stetmɛnt na Liberty. I dɔn sidɔm de, i dɔn yuz di sem stetmɛnt. Bɔt yu si, dis crop of SLPP, mek a tɛl una, lɛ a mek klia, plis, Musa. Lɛ wi stik to di kwɛstyɔn bikɔs ɔf tɛm. Di program gɛt taymin, plis. We Honourable de chalenj yu, a nɔ no na bikɔs i kɔmɔt frɔm di APC. Nɔ, we i de chalenj yu fɔ se una bin bias. Nɔ, we i de chalenj una se una bin bias, una nɔ de gi am tɛm, una de yield. A nɔ no. Nɔ, di program gɛt a structure and format we wi dɔn ivin tɛl una. Fala di structure. Respond to your question. Na in a de rispɔnd to. So go ahead. Na di kwɛstyɔn a de rispɔnd to. So fɔ wi na di SLPP, wi gɛt di rispɔnsibiliti fɔ menten di pis ɔf dis kɔntri, bikɔs SLPP dɔn sɔfa fɔ bring pis na dis kɔntri. We APC 27 ia, dɛn miks ɔp dis kɔntri. Bad governance na dis kɔntri we lid to 11 uninterrupted civil war we senseless. Na SLPP kam fiks am. Wi tek ova dis kɔntri, wi fiks am. Where some of the stakeholders of APC bin de ɔnda bɛd during the war, President Bio ɛn in colleagues dɛn bin de na do, tek ɔp arms fɔ difɛnd dis kɔntri. Leta i pul fo de Sanko na bush. President Bio mek shɔ se wi coordinate ɛn cooperate with all partners, including the opposition, fɔ bring pis na dis kɔntri. So fɔ wi na di SLPP, peace is personal. Bɔt fyu mɛsej we wi want fɔ sɛn to di APC ɛn di listening public. Duya, una nɔ fɔl for the incitement of the APC. This is a game we have seen it in 2007. The APC used threats, dɛn yuz violence rhetoric in 2007 fɔ kam to pawa. Mi, there's a recording of Ernest Koroma in 2007 we di kampen bin de go ɔn, we dɛn se dis kɔntri go bikɔm ungovernable if dɛn nɔ gɛt di pawa. Da wan de create fears in the minds of Sierra Leone, because you know why? Sierra Leoneans suffer the brutality of the war. Bɔt dis jɛnɛreshɔn ɔf Sierra Leoneans we de so tide nɔ de fɔl fɔ dɛn gimmick dɛn de ɔf di APC. Both parties guilty of that. We are not guilty as SLPP. Wetin yu go se bɔt Kadiru Kaikai in stetmɛnt? Yu si di akshɔn we di pati tek. But he make a statement. He made a statement and the party took action. Nɔto di akshɔn we, no, but then, di stetmɛnt we, no, the statement you make as a party member, the question should be, what did the party do when you make that statement? When Kadiru mek da stetmɛnt, wetin di pati du? A, di pati issue a press release, disassociate dɛnsɛf. Wi disassociate wi pati frɔm in stetmɛnt. Wi sɔspɛnd am frɔm wi political party ɛn suspend all in political party operations in the name of the SLPP. That is what a democratic party should do. When Honourable AKK we sidɔm ya issue a reckless statement, threat to the peace and democracy of this country, what did the APC do to him? Nothing. Moses Alfred Minkailu. Moses Mabu, a dɔn, lɛk, rebuke plɛnti tɛm. Nɔ, a de kam. No, but the statement was reckless. That is, no, no, mind the words against. No, the Honourable AKK sitting here, his statement of igniting war was reckless. And I stand by it. So wi nid fɔ go to di ɔda gɛst. Yeah, his statement was reckless. Just like Minkailu. What did APC do? Afta we wi chiaman dɔn go sidɔm na di sem tebul wit Pa Yansaneh, di nɛks de, we AKK de incite di pɔblik of violence, we Minkailu de incite di pɔblik of violence, wetin i du? I disayd fɔ rispɔnd to di SLPP. Okay. When an SLPP member issued a statement of violence, the SLPP took action against that member today. Kadiru na a vivid example. Oke. When Honourable AKK and Minkailu issued a reckless statement we dɛn nɔ ebul difɛnd am, bikɔs bay di tɛm dɛn de blo di wisul, dɛn de tinap sɛf. We SLPP de kɔmɔt na do, dɛn man ya na bed. Oke, Moses Mamu. Moses Mamu, kɔntinyu fɔ de wit wi insay. Moses, di program gɛt format. Plis kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program. Kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program. Wi de kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program. Wi de kam ova to Honourable Abdul Karim Kamara. Yu jɔs dɔn yɛri wi studio guest, we una de ya fɔ di sem tɔpik. I mek instances of yu ɛn ɔlso Minkailu, we una tɔk bɔt tin dɛn we i se di utterances dɛn nɔ de spik towards peace and national cohesion. I think it's unfortunate that President Bio de share. Wi kin gɛt a decorum, plis. Lɛ wi, Mamu, lɛ wi lisin to di ɔda guest, plis. It's unfortunate that President Bio de share the same political party with people like Mambo at a time when di wɔl de tek am as a very serious person. So na di kwɛstyɔn dat yu de ansa to ɔ Mambo? Nɔ, nɔ, na di kwɛstyɔn a de ansa. So the question is, you and Minkailu make a statement we nɔ de spik towards national peace and cohesion. Wetin yu go se bɔt dat? That's what I'm saying. Oke. A gɛt a video naw, a kin ple am. Mambo, please allow the other guest fɔ gɛt in bayt. Yu no, jɔs lɛk mi, Minkailu ɛn President Bio, wi ɔl tri stɔdi pis. Ɛn a go gi yu plɛnti examples around the world we post-conflict, election activity dɔn lid to conflict. In Kenya in 2007, in 2008. Honourable AKK, lɛ wi stik to the question, please. Lɛ wi tɔk bɔt di utterances or statements made. Tek wi dat fa, di timing. Nɔ, nɔ, kam ɔn. Una alaw mi fɔ prizɛnt fact. Di program gɛt timing. When my time is off, tell me my time is off. I stop. Go ahead, Honourable. Una de du dis tin, una nɔ de du jɔstis to. In Kenya, in 2007, 2008, i apin. In Zimbabwe in 2008, after elections, yu si conflict. In Ivory Coast in 2010, yu si conflict. In Venezuela. You know why? As peace experts, we yu lisin to Minkailu, i se, if the conditional clause of "if" is saying to the president and the government and institutions within the democratic tenet, we sɔpoz fɔ bil di ilɛkshɔn momentum fɔ bi clean, fair and transparent. If they are not done, he's not saying the APC is going to take arms. What we are calling for at a time like this, what I said at liberty, na in mek a tɛl una dis, se una de at liberty fɔ ple wetin a se. A se, lɛk, mek am egen, and I'll say this. Members of the APC don take up arms. So Mambo, plis, Mambo, nɔ, Mambo, plis, nɔ lɛ AKK kam. Mambo, plis, Mambo, Mambo. Mambo. It's a really disappointment. Mambo, plis, to the program format. Yu dɔn mek yu pɔynt. Lɛ yu co-panelist mek in pɔynt. We a de na Liberty, and I was talking on the issues we gɛt fɔ du wit the tripartite recommendation, all 80 of them, and aw dɛn de lid to a clean, fair, transparent elections in 2028. Ɛn a se di pace at which gɔvmɛnt de kam fɔ implimɛnt dɛn 80 recommendation dɛn bi. And when the chief minister is so bold to come out to the public se wi dɔn achiv 80 recommendation, wi dɔn du 80%, wi dɔn du 70%, when in actual sense, di issues we gɛt fɔ du wit elections, di issues we gɛt fɔ du with the appointment of electoral commissioners, for example, di issue we gɛt fɔ du with the census has not been credibly done. A se if i kɔntinyu lɛk dat wan de, di 2028 ilɛkshɔn gɛt di tendency. Do they understand what tendency is? The tendency to wetin exactly? Fɔ create conflict after the elections. So, our mindset as a party. Mambo, plis, lɛ wi stik to program format. Lɛ wi stik to di program format. Wi go kam bak to yu. Go ahead. When you listen to the APC press release, usay i ɛnd, i kɔl on di prɛsidɛnt fɔ bi a statesman, fɔ ensure se i ebul gayd di process of transitioning the country into another president. We a de ya dis mɔnin, wan tin we a dɔn echo wɛl, a se President Bio needs to be the president of Sierra Leone, we fɔ gɔvan Sierra Leone, and at this time, di responsibility we de na in ed na di global world is one we kɔl upon am fɔ bi a statesman and not SLPP this time around. If there is a situation, let's accept for the interest of the country se both political parties dɔn mek threat of conflict towards the 2028 elections. Fɔ simmer down the peace, fɔ simmer down the tension in the country, President Bio needs to be a statesman. So, in terms of Minkailu saying if the election is rigged, i go bi ungovernable, wetin i min exactly? Way yu wan rig elections? So di kwɛstyɔn a de aks to yu na in statement, na wetin i min, yɛs. Simple. If registration we apin in 2023, we dɛn rɛjista te dɛn pul 250,000 pipul ɔf di registration list. If yu gɛt polling centres na di northern part we nɔ gɛt voting material te 1 o'clock, dɛn voting material. If wi de pan kɔlɛkt rizɔlt na di regional headquarters dɛn we wi nɔ ivin dɔn it, dɛn dɛn pronounce rizɔlt we nɔ riflɛkt di outcome of the vote. So if ɔl ɔf dɛn tin ya na di conditions we precipitate Minkailu in statement, ɛn na dɛn na di issue we di APC gɛt, why? Wet, yɛ, Mambu, please. Honourable KK, di kwɛstyɔn na, Mambu, no, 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 Mambu, Mambu, please. For the sake of respect we wi share, you have your time. Yu dɔn kɔl mi many names. A nɔ rispɔnd to yu. Honourable Miko. Let's just maintain the sanity of the studio. Let's respect 98.1. Honourable, ɛn di pipul we gɛt tɛm fɔ lisin. Honourable, mi colleague aks wetin di ungovernable min. So why yu nɔ pe atɛnshɔn to di factors we de lid to the ungovernable? So yu dɔn ɛksplen di factors. Wetin di ungovernable min in di APC term? Ungovernable means, ebo, we nɔ bin go palimɛnt, there was a stock to governance. Ungovernable means Moses, please. Moses Mambu, please. Yes. No, please. No, please. Can I leave this? Can I leave this? No, you know. No, can I leave this? Na wi invayt yu. No, if it's No, no, no. We are controlling the program. No, we are protected. No, no, Mambu, please. Come on, Mambu, please. Mambu, no, Mambu, please. Mambu, wi program gɛt format. Lɛ wi stik to that. No, no, please, no, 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 please. AKK, please. No, please. I have not said anything. No, please. Mambu, please. We yu tɔn rich, yu mek yu statement. Honourable, have a seat, please. Have your seat, please. For one and be a Sierra Leonean. Please, Honourable, have a seat. For police, decent people. So, Honourable, please. So wi de aks wetin ungovernable means. Yu de tray fɔ ɛksplen am, bɔt sɔmbɔdi we de lisin to yu naw go se wi gɛt a structure, wi gɛt structures fɔ pis, wi gɛt di kɔt sistɛm, ɛn wi gɛt ɔda means dɛn fɔ tek concerns dɛn. Mambu. Moses Mambu, Mambu, please. Honourable AKK, Honourable AKK, please. Honourable AKK. Mambu, dis program gɛt structure. Wɛl, naw wi ɛnd di program na Good Morning Salone fɔ tide. Na Saptiu? Yɛs, wi de se plɛnti tɛnki to ɔl di wan dɛn we jɔyn ɛn mek shɔ se dis program rich una. As tide wi luk at wetin di current gɔvmɛnt ɛn di opposition APC de du towards peace and national cohesion. Oke, ɛn wi de ɛnd di program ya. Mi na Saptiu Kalon. Ɛn Musa Kaba de se plɛnti tɛnki to di production team, Michael Sambola, Yeno Kabia, and also Mange Masere we ɛp fɔ put di program togɛda, DJ Sugar Cane we gi wi technical support, ɛn wi Facebook team, wi want fɔ se kudos to dɛn as dɛn de du. Wi du a very great job this morning. Wi gɛst dɛn na bin Honourable Karim Kamara, opposition whip na Parliament, ɛn Moses Mambu, Public Relations Officer, Sierra Leone People's Party. Ɛn so tide, Musa Kaba de se have a wonderful